Red Velvet. Evet. Hadi bakalım Red Velvet'le başlayalım ya. Bugün de böyle olsun. Çünkü bayağı haftadır hakikaten Red Velvet'çiler ayağa kaldırdılar burayı. Vay efendim, neden Red Velvet yapılmıyor? Haklılar. Dünyanın pek çok yerinden arkadaşımız ulaşıyorlar bana, yazıyorlar. Gerçekten çok güzel çalışmalar almaya başladım son dönemde arkadaşlar. Yani ben bunların hiçbirini es geçmek istemiyorum. Hepsini sizlerle buluşturmak, ben de güzel güzel incelemek istiyorum. Şimdi Red Velvet bir Kore grubu gene. Goodbye isimli bir şarkıları var. Hadi başlayalım. 3 kişi var sahnede şu anda galiba, yanlış görmüyorsam. Şimdi başlangıç olarak biliyorsunuz bütün Kore analizlerinde yaptığım şey, ben gördüklerimi söylüyorum. Siz bana şarkıcıların kim olduğunu, detaylarını yazıyorsunuz ve bu sayede tanışıyoruz. Daha sonraki yapacağımız analizlere de kolaylık sağlıyor. Bu Kore analizi olur, bir Finli grup olur, bir dünya üzerinde herhangi bir şarkıcı olur, Türkiye'den bir şarkıcı olur. Bu sağlıklı olan yol şu anda. Buyurun. Immortal Songs 2'de çıkmışlar. Bu ne biçim yarışmaymış ya, ne efsane bir şeymiş böyle. Şimdi kızlarımıza bir bakalım. Red Velvet 3 kişilik bir grup sanırım. Evet, bir sesimiz geldi. Şimdi diğerleri de gelir. Bakalım diğerleri gelir. Çift sese başladılar. Ya tipik bir Kore grubu, o pop grubunun havasını alıyoruz şu anda zaten. Ses renkleri güzel. Gene klasik. Benim en sevdiğim renkler böyle hem tiz karakterli olacak hem de biraz dramatik olacak. Yani ben bu tarz renklere bayılıyorum çünkü. Bakın aynen öyle, mis. Tertemiz ve böyle hafif koyu bir renk. Nefis. Devam. Biraz ileri gidelim. Son derece dokunaklı bir parça oldu belli. Şimdi bu kızımızın ismini bilmiyorum ama ben en sağdaki olarak ismini belirliyorum şu anda. Pesler var. Mezo bir renge benziyor ama göreceğiz bakalım neler çıkacak karşımıza. Parça re minör tonda gidiyor şu anda. Daha tiz karakterli bir renk girdi şimdi. Zaten görüntüdeki, yani şu an duyduğumuz şeyler iyi bir grup olduğunu çok belli eden bir karakter. Yani sesler çok net, çok belirgin ve çok dramatik. Yani şarkı söylerken zaman zaman bu nefesi katmak. Bakın çok güzel katıyor, bakın. Sa o harfiyle beraber hafif bir H üflüyor. Bazı egzersizleri yaparken mesela şöyle şeyler olur. Mesela bir melodi. Bu tizleştikçe bunları parlak alalım diye zaman zaman veya güzel pozisyona oturtalım diye başlarına bir H harfi ekleyebiliyoruz. Yani bu H harfiyle beraber daha güzel pozisyona oturuyor bazen sesler, ama tabii ki bu şarkı söylerken biz bu H'leri yutup, yani yerine duyulmayacak hale getiriyoruz. Şimdi çok benzer bir şey var, bakın. Hafif o havalı üfleyişi çok güzel yapıyor, bakın. Gördüğünüz gibi sanki içine öncesinde bir hava gönderdi, sonradan sesi oluşan bölgelerle buluşturdu, bakın. Ve bu çok işe yarar. En azından entonasyonunuzu temizlemeniz, yani temiz ses verebilmeniz için size bir kolaylık sağlar. Yani zaten hafif H ve işte wow. Mesela bazı egzersizler vardır. Wow. Çok da tiz almışım. Wow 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 wow. Wow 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 gibi. Wow wow ha. Bunlar harfleri çıkarmamızı kolaylaştıran etken madde gibidir. H'ler, V'ler.
benzer şeyleri kullanıyor o bakımdan dedim. Ve sizin de işinize yarar böyle bazen önlerine küçük harf katmanız. Nazal okuyan bir şarkıcı şu anda. Gene tiz bir renge benziyor. En sağdaki renk daha koyuydu. Bu soldaki iki renk daha tiz gibi geldi bana. Bakalım. Çok benzer şeyler bakın. Hı diyecek zaten. Bakın nasıl kullandığına bakın. Bakın. Nefes aldı. Gördüğünüz gibi. Hı. Üflemesi, üflerken o nefesi aldıktan sonra H harfini yedirerek. Onu ne kadar yedirirse çünkü bu işin içine o kadar ses güzel pozisyonda rahat rahat oluşacak. Ve farkında olmadan biz nefes üfleyerek şarkı söylemeye başlayacağız. Tıpkı bir klarnet gibi, tıpkı bir ney gibi. Hep nefes üfleme pozisyonlarıyla, nefesle çalışan enstrüman. Sesimiz de böyle. Sanki okurlarken autotune var yalnız. Özellikle bu kızda var gibi. Bakalım. Şunda sanki biraz autotune var gibi. Belki çıkış kaydına, belki televizyon, ya bu videoyu veren, hani verilen formatta internete sonradan veriliyorsa üzerinde düzenlenmiş olabilir. Ama net emin değilim. Yani sanki bir autotune var gibi. Canlı da kullanılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Çok hafif açarsınız autotune'u, anlaşılmaz bile. Bakın bu sanki autotune bir ses. Sanki. Sonra üstüme binmeyin. Autotune yok diye delirmeyin. Peki gidelim. Sevdiğim renk geldi benim işte ya. Pardon bu değil. Bu ortadaki şu anda değil mi? Bu ne kadar değişik karakterli bir renkmiş o zaman bu. Bu da bakalım bir ilginç. Çok net belli oluyor zaten. Gidelim. Şurada mıyız o? Çok yumuşak bir renk. Bunda da. Bu da la iniyor. Bakalım biraz ilerlerde tizler neler bize gösterecek. Zaten çalıştıkları ve iyi şarkıcı oldukları çok belli arkadaşlar. Bununla ilgili böyle çok detaylı şeyler size söylemem mümkün değil. Çünkü belli bir seviyenin üstündeler zaten. Üçlü sesse bu müthiş. Gidiyorum. Parça modülasyon. Red Velvet grubunun diğer gruplardan bir farkı var şu an görebildiğim kadarıyla. Parçalar, evet sesler yaklaşık 1,5 oktavlık, 2 oktava varan sesler olabilir ama ses karakterleri biraz daha koyu renklerden oluşmuş. Ya daha mezzo renkleri karakterindeler. Çok soprano karakterli değiller sesler gibi. Gidelim. Bu da öyle mezzo renk gibi. Arada en siyahlı olan kız biraz nazal olarak tizler kullanıyor. Bir tanesi bu sesi verdi. Öyle. Bakın. Öbürü de onu veriyor. Aralarında bayağı renk farkı var. Acaba hangisi tizi veriyor? Onu bir çözmem lazım. Galiba ortadaki kalını verdi. En sağdaki tizi verdi. Bakalım nereden devam edecek parça? Yes! İşte bize ters köşe yapan bir şarkıcı daha. Bu sesi bu. Şimdi o da bunu veriyor. Bu sesi bu veren bu. Bu sesi de bu vermiş. Evet, bir soprano daha karşımızda. Biz mezzo gibi bir renk dedik ama işte bizi şaşırtan olay da bu. Arkadaşlar, bazen burada bazı öğrencilerim geliyorlar. Çok ilginç seslerle karşılaşabiliyorsunuz. Sesi dinlediğinizde bir bariton gibi size tınlıyor.
O nedenle hani bir sesin şu, bu demeniz için çok emin olmanız lazım. Hiç kolay değildir net baştan. Şimdi mesela konuşuyor öğrencim, bir bariton var karşınızda. Ses egzersizlerini geçiyorsunuz, tizlerde do diyez re var. Yani bir tenor gibi sesi. Tenor renklerine sahip ama bariton renklerine de sahip. Yani ses bir baritonla tenorun bütün aralıklarını taşıyor. Şimdi bu sese ne diyebilirsiniz ki? Ya bu sese bariton da diyemiyorsunuz, tenor da diyemiyorsunuz. Ne diyeceksiniz? Şimdi çok benzer bir şeyi sağdaki şarkıcı için yaşıyoruz. Yani parçaya girişi bir mezo gibi, öyle dramatik bir renk ki ama tizleştiği zaman çok bariz şekilde zil gibi soprano. Zil gibi tenor demiştim, zil gibi soprano çıktı karşınıza bakın. Ve ne kadar rahat. Bakın en ufak bir diyafram, yani büyük bir vücut gücü de harcamıyor bakın. Aldı büyük nefesi, vuruyor şimdi. Ama öyle bozulmadı, dağılmadı değil mi? Sesi son derece rahat. Pozisyonlar, şarkıcılıkları çok güzel. Şimdi diğer ikisi takılıyor. Ortadaki herkes de düet yapıyor vallahi. Diğeri. Finali. Müthiş bir bitiriş tabii ki. Arkadaşlar çok başarılı bir grup. Zaten duyduğunuz üzere 3 sesle özenle seçilmiş. O kadar belli ki. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bugüne kadar herhalde bu 7. veya 8. Kore şarkıcısı. So Hyang hariç. Bakın So Hyang hariç dediğim şeyler. Çünkü So Hyang başka bir seviyede şarkı söylüyor. Grup seviyelerinde dinlediğim şarkıcılar açıkçası çok iyi. Blackpink hariç. Fakat Red Velvet grubunun solistleri gerçekten yakıyorlar ya. Yakıyorlar yani ortadaki ve bu en sağdaki. Zaten baştan beri ses rengine de hasta olmuştum. Acayip bir renk. Daha koyu karakterli bir renk ama çok dramatik renkleri var hepsinin. Mesela So Hyang daha lirik bir tenor, sopranoydu. Daha tizleri olan ve sesi daha peslerde bile o kadar koyu değil. Tizleşeceği belli. Bu renkler son derece koyular. Çok koyu karakterliler. Ama ben çok seviyorum öyle renkleri. Peki genel olarak fikirlerim bu.